Piffissappaat pingasunngorneq unnummat takuteqqippoq. Kingumut piffissappaat aamma tununni nipiliortuarlugit pulaartoqassaanga akunnerup missaani, piffissalluarisi. Unnuk manna pulaartissara arnaavoq aamma tamatigoortupilussuaq. Isiginnaartitsinerup silarsuani qanga tuukkakkunni peqataasarsimasoq maannalu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani suliaqartuusoq. Ilassilluarsiuk. Makka Kleist. Aamma sunarsunuk. Nuuppunga. Nutsappunga. Takussuat. Ammut isigineqarneq nuanninnginnama ilaa. Ammut isigineqarusunnginnama. Taamaattumik ukua nassarpakka. Pattaasilaarniarlugu. Piffissalluarna. Qujan. Eskimo forlængerilerlutit. Aappi. Aana imissannguit. Aap. Skål. Ammut isigineqarluni nuanninnginnama ilaa. Ja. Ja, tassa. Taava naveerpinga? Tassa naamik nalinginnaasuneqarpunga. Aap, okay. Taava issianeq qanoq ippa? Naamik ajunngitsorujuk. Isiginnguit qangattarput kiisa? Imaalillugu. Suu. Ai, torrak. Taanna appalaaruma. Iluaa. Suu, aappi aatsaat. Tok. Nalingingajalerpugut. Tassa. Yes. Ajunngilaq, tassa naligiilerpugut taanna naammagisariaqassavarput ilaa. Kivinniaraluarutsigu eqqarsarluta imaat, issiavinnguit una kisianni nassarsimagut torrak. Tassa ajunngilluinnarpoq. Pilersaaruteq imaallaat ilanngalaarparput allamik. Nå, Makka, meeraanerit Qullissani. Susoqarfiusimassaqaaq Qullissat taamanikkut kulturekkut siuarsimasorsuupput. Qanoq oqaluttuassaqarfigaat? Taamaappoq. Assorujuk, meeraavunga tassa 50, 51-imiinuugama. 50-ikkunni ingerlaneranni pisoorsuartut misigalunga. Immikkut fjernsynertarfeqarpugut. Ingasalluni aamma. Fjernsyneqaleriarmat taamani. Immikkut filmertarfeqarpugut, katersortarfeqarpugut. Taava taanna filmertarfipput assut mutiugami imannak issiasarluta imatut. Sunaaffa 45, 46-minngaanniit filmertarfiliunneqarsimassooq Mundoorip taasaga. Taava tassani aamma imaattortarput, nipilersortarput. Aap. Kikkut nipilersortarput taamanikkut? Taamanikkut nipilersortartut assigiinngitsut tallimaapput. Assut. 50-ikkunni. Taava taakkua tusaamaneqarnerpaajunngorput Vaigat Orkesterikkut. Taavalu aamma taanna scenennguaq atorneqartarluni isiginnaartitsisoqaraangat. Suna filmi isiginnaartarpisi? Pornortoqartarpa? Aa? Pornoqartarpa taamanikkut? Uumma uatsinnut amiilaarnartorujussuarnik isiginnaartarpugut. Aa. Immaqa taamatuka, taamanikkuninni ila. Paqamunaararmat taava. Naa, taamaakkaluarpoq. Qanoq ajorkuneqqusaanani, ja. Taamanna. Imaat naamik assut. Amerikamiut filmi ngajunnerupput. John Wayne-ikkut. Cowboyerjuit, aa. Cowboyerjuit taavalu tamakku Amerikamiut. Soorlu qanoq actionimik taaneqartartunik isiginnaartarpisi taamanikkut? Biilit malersuut toqoraat qaartartumeerisaat. Ilissiuna inuusukaat tamakkua aatsaat aallartikkisut. Tassami sorpiaq isiginnaartarassi taamanikkut? Taamanikkut toqoraasarput. Toqutsivillutik. Soorlu indianernik nunap inorpiaani toqoraasarput assut. Taava ilissi toqoraajartulersuarlusi annilaangasarpisi? Nunap inoqqaavi. Aamma ilinniarnerit 1978-imi ilinniartitsisunngorputit. Taanna oqaluttualaarsinnaavit naatsunnguamik? Nå, inuusussimassaqaat tassa taamanikkut. Aa, kisianni tavannikuugama. Qanoq? Imatut realskole naammasseriarakku USA-miikkatta Rassilu, Rassi Mathilde massakkut ilinniarfissuarmi ilinniartigu. Kaalisaajunngitsoq. Aa? Kaalisaajunngitsoq. Kaalisaajunngitsoq. Aap. Aappi. AFS-erluta sunaaffa nunatsinninngaanniit aap nummer to-ulluta. Marianne Jensen siullerpaajulluunniit AFS-ersimasoq. Taava uagut 69-imi, 70-imilu USA-miippugut. Uanga California Kujataaniippunga. Taava nunatsinnilaariarlunga aatsaat Danmarkimut studenterkurserlugu. Taava tuluttut oqalukkaangavit Amerikkarmiut accentaqarlutit oqaluppaluullutit oqaluttarpit? Taamaappoq. I was, ja. Oqalulaarmi sililluarluni arlaannik. What do you want me to say? Something. What do you want me to say? I want to hear a Greenlandic sound. Makkapajuk. Taava Tuukkaq 1984-imi. Taamanikkut oqartarnerata Tuukkami inerputit. Naa, 81. 81-imi. Okay, 81-imi inerputit. Taava taamanikkut isiginnaartitsineq ila qanoq tassanngaannaq aallartippa? Suna tamarmi aallartissimassaat? 78-imili uanga imatut oqartarpunga. 78-imili isiginnaartitsisarfiup silarsuaani pulavunga. Aa, qanoq? Taamatut. Yes. Ilinnut qanoq ilua? Ila. Ila nujaqarani. Suu. Qanoq perraq? Pulaffigalugu. Yes. Taava 81-imi naammassivugut, inerpugut. Taava Tuukkami suleriarlunga 83-imi Torontomut Canadamut nuuppunga. Ukiut sisamat taavanillunga. Yes. Atagu massakkut iluarpianngilat maani issialluta appasinnerulaartumik issiani uanga qullasinnerulaartumik taanna isumaqartinngikkaluarparput. Kisianni inuit eqqarsarnikkaajunarmata. Taava paarlaatilaassaagut. Aappi. Illit uangaassaatit. Aappi. Uanga illiussaanga. Aappi. Aap. Taava immaqa una periarlugu. Ajunngilaq, illualaaginnassavat. Aappi. Taava uanga illiussuunga aat. Aap. Aap. Uangaassaatit. Aap. Uumma iluatattunga. Maani issiavik taama pukkitsigisumik iluaq innariaannaaqqinnaarlunga. Qanga kingu. Siornalisoraa. Kujataaniippit? Avannaaneerpunga uummaarsuaq. Taava imaattoq, immaqami ataani. Ataa. Ataata. Aama. Taava illit kingullermik ivingartuumi. Kujataani. Taava, una inaaleqqaarukku. Takanna ingilluartariaqarpoq. Aappi. Taamaalilluta paarlaatilaarpugut aamma. Imaallaat inuit paasivaat taamatut paarlaattoqarsinnaasut. Nunat allat eqqarsaatigalugit angalattoorujussuusimassagavit isiginnaartitsisarfik silarsuaani allanullu angalaartarninni. Soorlu assersuutigalugu suut nunat tikissimavit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit? Europami nunat amerlasuut, amerlajaat, immaqa amerlanerit. Tikinnikuuakka isiginnaartitsinermut tunngatillugu taavalu USA-mi Tuukkamiilluta angalarujussuarnikuulluta statit amerlasuut aqqusaarlugit. Taava aamma Alaskamut. Alaskami nunaqarfiit, illoqarfiit 18-i aqqusaarlugit angalagatta. 81-imiunnguatsiarpoq. 82-imiunngikkuni. Taamani. Canadalu. Assut aamma Tromsømiinnikuuvutit, tassa Norgemiinnikuuvutit, Saami Nunaanniinnikuuvutit, aamma taanna tikilaarsinnaagaluarparput immaqa iluatsillugu aamma. Suu, tassa Tromsømiippunga, 90-imi nuuppunga Tromsømut, Norge avannaani. Qullissat nalerpiangajaaneq. Aa. Taava niippunga ukiut 13. Soorunami Saami Nunaannut kallattaalluta, kisianni tuukkamiikkallarattali saamik tikeraartaleratsigu. Tassa tassanerpiaq erinaq una erniinnaq atugassat pinngorsimarpaluppoq. Tassa nuanneq niperpoq. Taanna oqaluttualaarsinnaavit? Tassaana tusartaleraangat uanga immiunnikuugatsigu tuukkamiilluta. Taava Canadameereerlunga, Torontomeereerlunga, uterlunga 87-imi nunatsinnut uteqqikkama assorujussuaq assut inuit atortaraat. Festerlutillu appillugulu taanna. Qanormi illit tusarsimagaat? Tassa Nuutiminngaanniit ila nuusioratta. Nå, tassa immiunnikuugassiuk, aap, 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 aap. Immiunnikuugatsigu. Kisiat imaakkami una. Erinarpiaq una jollertarnera. Aap. Saamininngaanniit saamik qangarsuarlu erinarsuutigigamikku. 80-imi una Grand Prix-ramik Norgemi. Taanna atugaat Saami 18 taamatut atserlugu Saami Nunaat, Saami, taama Saami 18. Taanna ajugaagami Norgemi. Taavalu uteqattaartua taannaalluni. Jolle, jolle, ja, jolle, ja. Jolle. Taava taanna assorujorujussuaq tusaqqooratsigu, Makaitukani-miinnikuulluta Saami Nunaanniinnikuulluta sisamakasiulluta ilinniartut. Iiffalu, Ortulu, Antalu, uangalu. Naa, assaat tusaqqooratsigu pusserluta. Atagu immaqa taanna piggappaallu atorsinnaagaluarpat ila. Ila, naa, oqarniarlunga taava versitai uagut nammineerluta sanavagut. Aa, kalaallisut soorunami. Kalaallisut, aa, taakkua. Asuli nuannariinnarlugu. Kisianni taanna jollertaa saamit pigivaat. Takanna Pigga Band Makka Kleistulu. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Nuanneq niperput annisissaqarput tulleriilluta erinarsussaagatta. Taavalu maanna erinannguarmik appissinarlanga. Jolle, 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 jolle. Jolle, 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 jolle. Jolle, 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 jolle. Jolle, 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 jolle. Nuanneq niperput annisissaqarput tulleriilluta erinarsussaagatta. Taavalu maanna erinannguarmik appissinarlanga. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Jolle, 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 jolla. Uani sapaatip akunnerani Facebookitsinni kiisami oqarluartaarusianik tassalu qujanartunik tigusaqangaatsialaarsimavoq, amerlasoorsuunngikkaluarlutik kisianni qujanartorujussuupput, aamma nuannersortaqarput. Taavalu makitsisimagut, imannak toqqaasimagut pingasut assigiinngitsut, taavalu nummer 3-minngaanniit aallarteriarutta nummer 3-nngortorlu imatut oqaasertaqarpoq. Kalaallip qallunaaq pinialoqatigalugu takornariaatiutaa oqarfigisimavaa kalaallisut eqqarsaatini maliinnarlugit. Den lille Qaqortoq er meget Claushavn, tassagooq ima oqarniarluni: Inga Nuunnguaq ilimanartorujussuuvoq. Tassalu Claus Ravn ila ilimanaagami. Taamatut imaaliorsimavoq. Taannalu nassiunneqarsimavoq Lars Terje. Taassuma nassiussaraa taannalu Qasigiannguarmiuvoq. Pattaakkusukkussiuk. Nummer to-nngortorlu ima allassimavoq. Ilaannigooq usukkut Alerserlu naapikkamik. Alerseq unnerlulersimavoq inuttarsuarmi isigassui tipinneqarlugit. Tikki sakkortungaarmata merianngunaannarpunngooq. Taavali usuup akisimavaa: Illit ajunngilaq. Uangali inuttarsuarma uttunnut tipittorujunnut manngussaatillarsinnarlunga merianngikkumalu amussanagu. Taannalu Lars Suusu Mølgaard Brobergimit nassiussaavoq Qeqertarsuarmiit. Unnummullu ajugaasuuvoq. Oqaaseq una. Qatigattuup kalaallillu suna assigiinngissutigivaat? Qatigattooq ulluni 14-ini sulisinnaavoq iminngivilluni. Taannalu qujanartuliaq Oliver Denisimit Esbjergimi Danmarkimi najugalimmit nassiussaavoq. Oliver, pilluarit, imaattumik nassikkumaarpatsigit. Nå, Makka. Aap. Tassa unammileqaagut. Naluara unamminarta kisianni naapippugut. Aap. Pisassaqarluta. Aap. Pisassarput imaappoq tassa Gæt og Creme aasaq qallunaatut taama taasarpaat. Tassa kalaallit nassuiakannersinnaavoq immaqa ussersuugattaarluta eqquiniaatitsissaagut. Soorlu illit tigusiguit allagartamik. Aap. Taava normua ikunga takutittassavat. Kisianni illit kisiut nalussanngilat atuakkat. Aap. Taava ussersorlutit taanna atuariikkat uannut oqaasinngortinniarsarissavat. Oqaluttoqarsinnaanngilaq, nipiliortoqarsinnaanngilaq, 45 sekundit taamaallaat periarfissaraagut taassuma makitatta oqaluttuaritinniarnissaanut. Paasinarpa? Uteqqissavara? Ape, ape. Naamik. Uteqqissavara? Takanna. Ape, ape. 45 sekundit massakkut aallartipput. Aana. Uungarpalaarusukkuit. Aa? Tassa tamaani, yes, tassa tamaani. Uangaani, uani. Tassa massakkut 45 sekundit aatsaat aallartipput. Illit, uanga, uanga, illit. Usut. Angutaavunga. Hiistertoq. Orlullungalu nakkarpunga hiistimiik. Ape! Tassa aamma oqaatiginngitsoorpoq ussersullaqqinneq ajugaasussaammat ilaa. Qassit sekunderpunga? Naluara. Taava immaqa uanga tigusissaanga. Ape! Aap. Taava takutinnaveersaartussaavara. Aap. Ilinnut. Aamma, iviangit. Aap. Iviangequt. Iviangequtit. Qanngittoq. Iviangequtit qanngittoq. Iviangequtit qanngittut. Innarlutik. Iviangequtit nakkarlutik. Iviangequtit. Qanngilaq. Iviangequtit toqupput. Iviangequtit. Ajorsarpunga. Tassa imaakkami iviangequteqarnani innarpoq. Taava illit tiguseqqeriaruk. Ape, aap. Sangana. Ana, ana, ana. Ussersullaqqilligisoq. Isiginngilara. Illami isigilara. Qimmeq. Qimmit sisamat. Qimuttut. Qimmit nipitarput. Sisamat nipitarput. Maangaasut. Kiisami. Oh, man. Taava uanga. Ape. Nummer 1. Timiaq. Aa, savaasaq. Nassui. Sava. Meqquiarnikooq. Savaasaq savaq. Meqquiartittoq. Taava illit tiguseqqoraavutit. Aamma. Aamma ila. Aap. Maanna naggataaq. Ape. Aap, aana. Imerajuttoq. Aalakoortoq. Orluoq. Aalakoortoq orluoq. Artulerpoq. Kilerluni. Aalakoortoq orluoq kilerluni. Niuni napillugu. Aalakoortoq orluoq niuni napillugu. Aalakoortoq orluoq. Tiguseqqalaassaanga. Aap. Illit. Aap. Ila uanga. Illit. Nummer 6. Aappalaartoq, erfalasoq, erfalasorput. Erfalasorput. Aappalaartorput, erfalasorput. Erfalasoq. Kusanartoq. Erfalasoq. Sinaakkutai. Nunatta erfalasua. Aappi, nunatta aammami ila nalunarneq. Aamma nalunarneq ila. Ja, nunatta. Nunatta. Tassa. Aap, tassa. Ajugaarpasipputit. Suu, ajugaannguatsiarpunga. Illit ingerlaannaq eqqortittarpatit iliutikkut ersarinnermut. Uanga immaqa naluara nalunalaarnersunga imaat taakku nunatta ila naamik asuli. Pilluarit. Ingerlaartoq. Ape. Makka taamatut massakkut nunatsinni isiginnaartitsisartut ilinniarfeqarnerat. Qanoq nunatsinnut sunniuteqassasoraajuk? Neriuppunga kisianni neriuinnarnanga soorluuna takusinnaalereeripput uffa ilinniartut taakkua siulliit sisamat tassa naammassisut qanittukkut. Isiginnaartitsisarnermuinnaanngitsoq kisianni soorlu sunut tamanut kulturikkut sulialinnut sunniutaasinnaassasoq. Soorlu takusinnaasat massakkut naapertorlugit ilinniartussat arlaat nunarsuatsinni imaluunniit oqartarnerat silarsuarmi tusaamasanngorsarnissaanut periarfissaqarpat soorlu filmiliaritinnikkut allatulluunniit eqqarsarluni. Tassa apeqqutaavoq aamma taanna anguniarneqarnersoq ilaa. Sunaana anguniarniaripput, tusaamasarsuanngorneq Hollywoodimi suliartorneq, taanna apeqqutaalluinnarpoq, uannut pingaarnerpaarpaavoq nunatta, nunatsinninngaanniit pigisagut, qanga siulitta pigisaat, kusanartut, erlinnartut, Ilisimasat ingerlateqqinnissaat aamma. Kisianni aamma nutaaliorluni. Qanoq isumaqarpit soorlu siulitta ingerlasimanera taanna kisarfigeqqaannassagippat imaluunniit? Naamik. Suniarput? Kisianni taanna aallaavigissavarput soorunalimi ila ukiut 300 sinnerlugit nunasiaataareernikuulluta soorunalimi taanna sorlatsinnut attavipput imaat aserukannernikuuvoq ila. Katanngilagut imaluunniit suli tassaniippoq sorlagut kisianni kisarsimalluarpugut. Naamik, ilaannikkuunngitsoq. Sumi tamaaniilersarpugut ila. Kisianni taakkua naneqqittariaqarpagut. Eqqumiitsuliornermiuinnaanngitsoq kisianni aamma sooq ilinniartitaanermi suni inuunitsinni ulluinnarni. Aamma nipilersorneq eqqarsaatigalugu qanga saqqumilaartunik assigiinngitsunik peqataasarnerit apeqqut tikilaarusunnersoq soorlu Juaaka oqaluttuani imaannaanngitsorujussuarmik tulliortuunikuusoq makkaanngitsoq Aakkalu. Taanna eqqaamasaqarfigaat arlaatigut. Ilaana. Tassa Juaaka nuusiortoq Tuukkamiillu taamanikkut Aakkalu, aamma Aakka Tuukkamiittoq. Taava aperineqarpugut tulliortuusinnaannginnerluta. Taava Aakkalu tulliorpagut, Juaaka nuussuaniit taakku tamaasa tassami. Taakku tulliornissaq kia Christian Søgaard aaqqissugarivai. Christian Søgaard taanna aamma nuussiaq tamaat tassa nipilersornera aqukkamiuk. Aaqqissuullugu tulliornigut. Taava qaleriiaarlugu ila soorlu ilaannikkut marluk sisamariarluta immiutsittarluta soorlu tulliortorparujussuartutut ilersarluta. Tassa nipisi taakku inuit marluinnaagaluarlusi Juaakalu pingasoorpaluttarpusi ilaannikkut. Taanna soorlu atualerneq eqqarsaatigalugu aamma festerpaluttoqartoq tassani. Taannartaa oqaluttuarilaarsinnaavutit susoqarnersoq. Qanoq taanna festivissorpisi tassani? Tassa festivissungajavilluta soorunami immiussivugut. Kisianni ila taamatut soorlu mikrofon uunga ileriarlugu qanoq immitsinnut. Tassa festakkaangami ila soorlu paggattarput, quttasertarput, taava assut illarluta pigatta tassani. Paggavissortartorsuulluta, qititsiliivilluta. Taanna sivittajaamik taanna taarpoq. Aammami ila inupparujorujussuarnik peqartussaagatta. Festerpalussuaq. Festerpalussuaq. Makka, qujanarujorujussuaq maanga takkussinnaagit piffissaqarfigilaarlutit maani piggateqatigiinnissatsinnut. Qujanarsuaq takkukkavit. Aamma isiginnaartitsisartut ilitsersukkassi taakkua ingerlalluarniarisi siunissami qaamanerpaamik kissaappassi. Qujanarujorujussuaq. Aamma piggappaat unnuk manna tamaanga killinnialerpoq. Neriuppunga piggalluarumaarsimasusi. Aamma sapaatip akunnera tulliani takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.